izay le fitiavana ndraikindraiky mako le atsika lehilahy za mivolagna amitsika lehilahy atsika zegny tegna champion aprafy io ke tsika magnano raiky roa telo efatra dimy vadinao tsy mivolagna asa le karaha kory anao ty karaha miaraka amin'ny igny tsy marina e karaha miaraka amin'izao ihany koa karaha miaraka aminao reko anao fa miaraka amin'ny olo karaha ty zegny olo fanaratsiana jiaby anao fo série olo tiako hoe za tsy miaraka amin'ny olo kafa zegny fa tsy marina zegny miaraka amin'ny olo telo efatra dimy enina fito valo atsika lehilahy jiaby reto madamanao tsy mikorapaka e anaovany madamanao raiky anao fa mizarakaratra donc ny lehilahy e onga dia mitsipaka ha fa nanao kory anao ty tratrako vadinakana prafy za tegna za tsy manaiky e anao tsy ary mbola naprafy azy e za bako mbola lehilahy e izy anaraka rytmanaka aiza misy an'izany izy karaha lehilahy raiky aty avy taminah tamin'ny bureau tao izy paster akory a problème ino problème anao problème maventy be ino problème anao za saraka tamin'ny vatoko oviana ny omaly finn'ny antony saranao azy tratrako tratrako fraglandeli ambony fandriana tegna tratrako teo mihitsy nanao kory na tratraranao azy te za korangataranazy za ndia vaingaindrano ke izy igny nieritreritra hoe za loso nateriny tamin'ny tsiborosy ke za na avy taloloha tao niala nipoty harivariva za nipoty tratrano tao tratrako tao donc izy e direct za mivolagna taminazy aloha amboarinao entanao io a ndesinao afaka maray anao mangalaka taxi borosy za manatitra anao stationnement anao mody vaingaindrano nde mody vaingaindrano anao amaray donc za natitra azy andeha vaingaindrano ke ino mba proposition anao paster problème maventy be ny anakaty zao raha nanotaniko anazy afa impiry donc vadinao io tratranao tsy ary mbola natratra azy afa voalohany donc izy tratrako e raha fitiavako vadiko zegny tsy napoiziko mihitsy izy agnano karaha tsy manjary karahan'izegny aminaka voalohany ianao natratra anazy voalohany ka ianao impiry nefa tratrany za aloha tsy eriky tratrany e tsy eriky tratrany azy jusque zao ty anao tsy endriky tratrany jusque zao ty fa nagnino tsy tratrany anao koa mbo mahay miklasy e mbo miafinafina tsara be aty aiza tratrarany za anao zegny fa nagnano fa tsy endriky mbola tratrany jusque zao ty mo zay tianao tongavina grave koa piègenao zegny paster e ke izy zegny efa nagnano viavy tsy haiko fa romby folo tsy endriky tratrany madama anazy io fa zao ty izy natratra madama anazy nagnano raiky direct izy isaraka aminazy mbo manjary raha tsaboiny ty raha mise ty sa tsy manjary tsy manjary donc zay aloha anao malaky volagno vadinao volagno izy anao koa tratrako magnano impolo zay za vo mamela anao fa za fa nagnano injato impolo zegny kosa paster fa tsy manjary impolo zegny za mivazivazy aminazy andana malaky aloha vadinao izy koa tianao vadinao apodio izy e olombelo tako ny olombelo anao fa nagnanona prafy azy impiry zao ty anao arianao izy tratranao indraiky tsy manjary zay fa noto zay après moi nanao kory anao ny famela zay mivady zay donc mariky ny fitiavana zany mahay mifamela eloka olombelo jiaby mety diso anao za mety diso tsisy olombelo tanteraka zegny fa zao atsika ary nagnano raha tsy manjary tamin-janahary io tian'Andriamanitra sa tsy tiany nandevany zanany latokony ny aty ambony tany hamonjy atsika jiaby magnano adalàna tsy fahotana jiaby io tsy ny hoe loha io fa fitiavana namonjena atsika ka zao amaranako azy dia ty io fitiavana io tegna misy ventany lehibe io amin'ny fiainany zanak'olombelo fa na misy raha maro ataonao ka tsy manana fitiavana ianao io tsy isy dikany Korintiana voalohany toko fahatelo amby folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo Korintiana voalohany toko fahatelo amby folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely aza aho kanefa tsy manana fitiavana dia tonga varana maneno sy kipantsina mikarantsina aho ary na dia manana faminaniana aza aho ka mahalala ny zava-miafina rehetra sady manana ny fahalalana rehetra
ary raha dia manana ny finoana rehetra zaho ka mahafindra tendrombohitra kanefa tsy manana fitiavana dia tsinotsinona izany ary na dia omeko hoan'ny malahelo aza ny fanana hoan'ny malahelo aza ny fananako rehetra ary na dia torotorodorana aza ny tenako kanefa tsy manana fitiavana aho dia tsy mahasoa akory zany ino moa dikan'izany anao zegny milaza hoe za nao vonoanareo za tsy hiala apokalipsy ohatra za tsy hiala e nefa anao tsy tia vadinao anao tsy tia olo-piara mivavaka aminao maty fatany donc anao raha vonoan'olo zegny dikan'izany hoe na manam-pitiavana an'Andriamanitra karaha akory azy anao nefa tsy tiany olo akaikinao misy olo anetsika anao amin'ny fivavahana boaka avy eo anao vonoany vadinao tsy tianao zanakao tsy tianao mpiara mivavaka aminao tsy tianao anao matimaty foana zay mampahazy volongany hoe na manana fitiavana karaha akory ary na dia omeko hoan'ny malahelo ny fananako rehetra ary na dia torotorodorana aza ny tenako kanefa tsy manana fitiavana aho dia tsy mahasoa azy zany karaha akory moa le fitiavana andininy faevitra ny fitiavana maharo-po sady mora fanahy ny fitiavana maharo-po sady mora olo manana fitiavana zegny tsy mba masiasiaka na mivolagna re na misy raha mampasiaka azy izy kalma foana karaha isy mpivady zay haiko tsara be zareo izy koa fa mivady miady izy mivady io madama anazy io tegna milelalela be mihitsy tsy rarako ataovy tsy ataonao itsika fakahitany any volagny ramsy anao mba moramora tsy anao ampangina vavako moramora anao volagnile ramsy anao magnano raha tsy manjarijaby zoko za volagninao moramoramoramora anao moa ino raha tadiavinao amina asery tso mbo reny olo ambadika anao moramora volagny le ramsy anao moramora izy koa volagnina moramora vao mainka mampasiaka anazy volagny le ramsy anao ko ndroky sery fa za volagnina moramora anao za baranao mafozo anao za azo taoko moa amely za vadiko ty zara vonjy eo taitra bako fa ino mampianto vonjy eo za vonoany vadiko taiza zana moramora tio mbola volagna moramora foana le ramsy fa ino tegna mikiakiaka milelalela be tsy fakahitana mihitsy tsy karaha zegny le fitiavana ny fitiavana magnino tsara izy maro-po sady mora fanahy malemy fanahy anao koa na masiaka mivadinao miteny moramora sery tsy tiako raha ataonao io dia anao koa mba maly nagnino tsy tianao le raha tiako mamaly moramora koa anao anao tsy manao raha ataonao tsy hitanao ko za volavolaninao tsy tianao raha atao zaho raha ataonao boaka avy anao mikiragna aminaka ndraiky zay nisy viavy zay tonga tamboronakato masonazy igny tegna mangana be misy voany totovondry nagnino anao ty vonoany vadiko fa nagnino ny vonoany vadinao tsy manjary izy tegna olo tsy manjary za tsisy raha nataoko direkta meny tontolo tarehanaka io paster zona azo za tsy anaiky za andeha monjy dokotera ka certificat médical toroioko ozy izy zegny aminakao tsy lozika za isy lehilahy hamony viavy fotony le vehivavy tsisy raha nataony anao mety mba nivolagny ramsy anao mba mivolagna moramora anao mety mikiakiaka karaha akory za tsy kiakiaka raha manjary tsy ataony jiaby aminahy io izy mety mivolagna anao mba moramora anao vao mainka mivolagna mare foagna karaha zay ia volagniny zegny donc nampahavy azy namely anaty anao koa zegny an-tragno mba karakaranao vadinao io izy mbo karakara izy koa fa navy hariva mbo anao mitsena anazy ambaravarana serinaka anao avy izy io serinaka ino mitsenaka azy ambaravaranao raha tsy manjary ataony aminahy io izy koa fa avy alinalina iny fa taraiky mba anao mba mandroso sakafo anazy fa piasa fogna mamay sakafo anazy eo za tsy mirarany io izy koa mandeha maraindraigny mba préparenao akanjo sa iny pasoko akanjony io ino pasoko akanjony lehilahy tsy manjary io antsovy viavinazy pasoko any lambany normal donc raha voatontolo masonao io anao tsy mikarakara vady allo karakaranao vadinao fa io tsy mamely tontolo masonao koa leran'izao ty koa fa karakarainao vadinao io
zegny zegny izy io izy ia allo fa karakara vatanao vatanaka io mikarakara za maraindray papare jiaby akanjonaka za na variva papare miany za na 11h du soir na minuit za avy atrano na amray alina maraindray fa izy foana mikarakara za fitsy tsy mikoragna ampiasa jiaby reo allo voay ramose fa fambany ao vao anao mivaza voay varavarana ramose ao fambany ao izy fa izy foana mandeha izany ke aiza amela tontolo vatanakao izy mikarakara za tsy possible donc zay amto zegny anareo viavy zegny mety mahazo tontolo amizay lehilahy anareo tsy mikarakara zay boka aveo lelanareo mbola isaky mitintrano ya ino tokantrano anjary amizegny zegny mbo fitiavana zay fitiavana maropo sady malemy fana donc atsika zegny ovao toetratsika ramose toetratsika viavy aloha mba malefalefaka foana fa mivolagna fa mikoragna aseonao le fitiavana jiaby karahan'zegny am'zanako na anao mivolagna zanako tsy mila lelalelana tavatabana zaza io akorotana donc sainao izy koa mianatra iny ko tabaizana io koa tsy haity kely loha raha tsotra kely io boka aveo le zaza izy mitomagny fa tsisy miditra amin'olo koa lesona anazy io andraisanao fekipy izy io tsy hay fia asa atao zany zaza io tsisy raha miditra amin'olo izy koa daroanao zaza io ampianareo mpitiavana zanako io izy koa mandeha mifitiavana manjary raha jiaby ataonao anareo zao koa tsy manam-pitiavana za mino tsara be fa tsy feno karahan'zao ty foyer secret ty donc fitiavana mbo pahabentsika fa za lerany avy amin'ny lohanareo tsisy raha ataoko afa-tsy godango koa atonareo volagniko ambalako raha tsy manjary jiaby zao mety amarainareo fa tsy mipotoko ke ny fitiavana maropo sady mora fanahy ny fitiavana tsy mialina tsy mirere tsy miebebo tsy manao zay tsy mahamendry tsy mitady ny azy tsy mora sosotra tsy manao otry tsy mora so za mahita olo maro tena olo mora sosotra ino mampasiaka anao ino mahasosotra anao raha tsisy dikany io fa mahasosotra anao ny fitiavana tsy mora sosotra tsy manao otrim-po tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana fa miara mifaly amin'ny fahamarinana kosa tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana anao koa mpitambola ny fiangonana io ataovy marina fitantananao vola io anao koa miaraka ao za miaraka am'zareo angala bola am-piangonana zegny mahita raha mijanahary am'zegny tokony mandevitra ny zavatra rehetra mino ny zavatra rehetra manantena ny zavatra rehetra maritra ny zavatra rehetra ny fitiavana tsy ho levona mandrakizay fa raha ny faminaniana dia ho levona na ny fiteny tsy fantatra dia hitsahatra na ny fahalalana dia ho foana fa sombojombo ny fahalalantsika sombojombo ny faminaniantsika fa rehefa tonga ny tanteraka dia tsisy sombojombony intsony andininy 3 ary ankehitriny dia reto telo reto no mitoetra ny finoana ny fanantenana ny fitiavana fa ny fitiavana no lehibe indrindra ny fitiavana no lehibe indrindra zay vonona ifakatia manomboka zay ty atsangano ny tanany ankavanana za ifakatia amin'ny vadiko hoe amin'ny zanako hoe amiray aman-dreniko jiaby mpiara mivavaka ifakatia amin'ny paster teny zava-maneno ifakatia amin'ny mpandia ifakatia amin'ny olo jiaby ray tanàna mpiara miasa à l'école aseko fa za anina fitiavana me voninahitra le mpanjaka anao koa zegny tsy manana fitiavana amaranako azy ka raha volagniny ty mpitoroteny ty mpitoroteny toko 10 misy raha malany fanahaty mpitoroteny toko 10 andininy faharoa page 617 ny fony endry dia ho akavanany fa ny fony adala kosa dia ho akaviany aiza misy ny fontsika izy akavia sy akavanana aiza misy ny fontsika akavia sy akavanana akavia jiaby ny fontsika ino raha volagny eto ny fony endry aty amin'ino misy azy akavanana fa ny adala aiza atsika jiaby zay olo ina jiaby zany tsika reto olo adala jiaby tsika reto fonao akavia fon'ny adala donc ny akavia ke atsika endry zegny sy adala ino mo madala atsika tsy manapy
tsy manam-pitiavana zay mampavy ny baiboly laza izay tegna marina zegny mampavy fotsika akavio zegny olo inotsika olo adala tsy mananino tsy manam-pitiavana ke olo adala io mba misy lesina omenatsika adala io oabolana toko 20 apody baibolinao pody tory teny dia mipody miverina kely fotsiny mahazo oabolana toko 20 dia mifevitra sy fahadimy oabolana toko 20 dia mifevitra sy fahadimy zao raha volagniny ato oabolana toko 20 oabolana 20 dia mifevitra sy dimy aza mamaly ny adala araky ny adalana fandrao mba adala tahaka azy koa ianao fahadimy valio ny adala araky ny adalana fandrao dia manao azy ho iendry izy karakory zay karaha mifanohatra zay aza mamaly ny adala araky ny adalana fandrao mba adala tahaka azy koa ianao misy olo adala zagny mivolambolana raha fahatany anao koa mamaly azy igny anao zagny adala mitovy aminazy ohatra meko exemple raiky misy adala zagny amoron-dalanao izy magnano akanjo maloto miaraka amin'ny rano potaka eo maka kopina boatiny style donc izy alainy le rano maloto igny anao mandalo magnano costard afafiny aminao le rano maloto fia anao meveko matanjaka miady aminaka anao magnano costard miatra be ke ino raha ataonao ty alainy koa rano maloto afafiny aminao koa feno palitaonao igny izy adala direct anao asoronao palitaony dia miady aminazy eo amizay anao karakory fizahany olona anao anao olo misy jery sa tsisy jery anao miady aminazy io koa volagny azovy koa ty olo adala miady amin'ny adala ty ke karaha zay aza mamaly ny adala fa ndreo dia ino koa anao izy adala takazy koa fa misy volagna raiky koa valio ny adala fa ndreo izy manao azy hoendry karakory koa moa zay tantara raiky ty anamarenatsika anazy misy adala roa lahy tao amin'ny 19 tao amin'ny 18 tao amin'ny 18 fitaizanany adala tao ke zareo zegny efa commencé 10 ans trabona tao mitahana tao amin'ny hôpitalin'ny adala io ke efa commencé mbo misy jery zareo koragna amizay izy olo lahy akory anao ty tsara e anao ty moa mbola adala volagny manaforaky za fa tsy adala volagny anao koa mbola adala za fa tsy adala ke ino mampiavatsika midoky amin'ity toeran'ny adala ty za mbola anyfana volagny ndraiky ino ataotsika eto tsika olo fa tsy adala mbola miaraka mipetraka amin'olo adala ty anao tsika ileve pare anao ya pare ke ino stratégie zao stratégie ataotsika anao ndana mizaha tohatra escalier ilefasatsika fa za ipréparé bagage tsika akao koa fa pare bagage pare escalier ilefasatsika io anao mivitia malaky efa pare l'escalier alohatsika andeha ilefa amizay fa atsika olo fa heny ty ino mipetrahana amin'ny toeran'ny adala akato nandeha le zalahy raiky iny nandeha nizaha escalier tany vetivety rezy nipoditsy nanao kory nahita escalier ya za nahita escalier alohatsika zany andeha ilefa misy problème ino problème tsy misy tamboho donc asina escalier tsy misy tamboho karaha kory za nandeha nanodidina ny tanàna nibata escalier za tamboho apetrahana ty escalier ty zalahy tsary misy tamboho tao donc tsika tsy afaka milefa fa manao kory zay akaranao escalier io escalier tsy azo apetraka am'le mur tamboho tsisy ke grave ty zalahy iny volagny le adala raiky karaha mba tsisy jery koa le docteur nagnino tsy nasiany zareo tamboho donc ty any ty fehitanàna ty tsisy lefasatsika za mbola fanako volaniny adala anakiraigny ke aloha maray volagnitsika le docteur mba asivy tamboho donc ty mba asiana escalier mba zazahana ambadika ao dia efa tsy nilefa izy reo lafa ny docteur fô ke efa hendry io adala io za mbola adala ke valio ny adala fa ndreo magnano azy ino izy hoendry fa misy olo mieritreritra ny tegnany fa tegna hendry izy fa izy adala misy olo karaha misary adala volambolagna raha fahatany donc mila valio anao valio ny adala fa izy karaha mivolagna hendry sasany izy koa mahita baolina basket milalao sasany milalao baolina toy le adala sasany ino volagny ndraiky volagna igny
avy ety tany ny volagna tsipitsipinyza la mitera io fa endro sa mbola normal tsy hainy bôly basket io zegny raha iagnana amin'ny adala ke anary ny adala fa ndreo manao ho endry fa atsika jiaby ty ny fotsika tsy amin'ny akavanana fa iza misy ny fotsika amin'ny akavia volagny baiboly ao amin'ny akavia misy ny fonony adala ino mampavy atsika adala tsy manapy ke anao zegny te hiala amin'ny adala aloha mba hanapitiavana atsika amin'ny saraketo hoe itokana fiangonana tsika androany fitiavana donc nanisika ny olo jiaby nagnano fiangonana ireo olo reo koa adala vita io fiangonana sa tsy vita io tsy vita ke aloha mba hiezaka atsika mba havadika amin'ny akavanana fotsika ty izy koa fa tafavadika amin'ny akavanana fonao fa olo iny ianao zany zay azovy manana finoana agnano an'izay igny mbola point d'interrogation ke alohantsika hitsangana hivavaka fa misy olo eto vitsivitsy agnano batisa ny any zao ty fitiavana donc mampavy azy ireo koa agnano batisa ny any ary fitiavana koa mampavy ny tsirairay avy ny koragna na mpianatra azy reo mba halala zany famonjen'Andriamanitra izany vavaka atsika koa fa vita ny vavaka dia miroso amin'ny fanadinana ireo olo agnano batisa dia mandeha zareo vita batisa tsika mirava eto mandeha mitokana fiangonana rehefa vita ny fanatitra zay ataotsika avy eo ivavaka tsika